Oh itu Mas mau mancing belut aja bertemu teman mau mancing ikan ini. Wah ini temannya gondrong lebanan Mas ini. Mau mancing di mana Mas? Kali. Kali mana? Kali mewek. Oh, itu Mas namanya Hardi WKWK. Channelnya Hardi WKWK Mas ya? Oke. Oke, kunjungi Mas ya channelnya Mas Hardi WKWK. Oke. Wah ini nanti bisa ketemu ya. Oke Oke Mas kita lanjut. Mari Mas mancing Mas ya. Ya. Mas ya. Lubang cantik Mas. Oke saya pancingi dulu. Airnya Mas. Waduh tuh Mas. Lihat Mas. Langsung makan Mas. Piuh. Cerot. Kena ya. Lubangnya cantik. Makannya langsung. Waduh tuh. Cocok sekali. Oke Mas. Ternyata kuning Mas. Ada lubang Mas. Oke Mas, lubang cantik Mas. Saya coba dulu. Sayang. Waduh Mas, nyantap Mas. Ya. Keras sekali cantapannya ya. Halo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Cak Amroji ya, dalam acara mancing belut. Oke Mas, kesempatan yang hujan ini saya mencoba mancing Mas ya. Oke, pertama-tama salam seduluran, salam satu hobi, dan salam sehat selalu dari Malang Melintang Mas. Oke Mas, ini baru turun sebentar sudah hujan ya. Ya. Tunggu hujan Mas ya. Mancing sendiri Mas. Walau mancing sendiri semangat Mas. Kehujanan enggak apa-apa Mas. Sudah gimana? Sudah musim hujan ya. Ya, gimana lagi? Kehujanan ya sudah biasa Mas. Oke Mas, nunggu hujan, nanti kalau setelah hujan turun saya akan mancing di sini aja Mas ya. Ya. Dekat-dekat rumah aja Mas ya. Desa Bocek Mas. Oke Mas, ikuti saya. Let's go, come on. Ada lubang Mas. Oke Mas, lubang cantik Mas. Saya coba dulu. Wah, airnya Mas ya. Mulai bergerak ya. Udah dekat ini belutnya Mas. Waduh Mas, santapannya ya. Ya, cerot. Wah, enak Mas ya. Oke Mas, batak dulu. Lumayan ngembat. Kuning Mas ya. Ya, alhamdulillah ya, montok sekali ya. Ya, ceki hari ini Mas, montok sekali Mas ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke Mas ya. Gimana? Maut ya? Oke. Kita lanjutkan Mas. Ya. Ada lubang Mas. Cukup cantik Mas. Ya, bersihin dulu ya. Ini ya. Cukup cantik lubangnya Mas. Oke, saya masukin Mas. Umpan cacing. Waduh, lihat Mas. Aduh Mas. Baru masuk ya. Sudah dinanti ya. Cerot. Kena Mas ya. Baru masuk sudah dinanti Mas. Wah. Belutnya ini Mas. Lapar pol. Oh, itu ya. Oh ya, belutnya ya. Ya. Lumayan kuning. Ceki Mas ya hari ini ya. Lumayan kuning, belutnya lapar dan ganas Mas. Oke Mas, alhamdulillah
kita lanjutkan ya. Lubang cantik masih. Oke, saya pancingi dulu. Airnya masih. Waduh, tuh masih. Lihat masih. Langsung makan masih. Piuh. Cerot. Kena ya. Lubangnya cantik. Makannya langsung. Waduh, tuh. Cocok sekali. Oke, masih. Ternyata kuning masih. Ya. Segini ya. Montok sekali masih. Buadanya dari atas sampai ke bawah montok sekali. Masih. Ini kalau di sawah sudah hampir babon masih. Ya alhamdulillah masih ya. Kuning montok ya. Ciki sayari ini masih. Lubangnya cantik, makannya langsung. Siapa yang tidak senang masih? Oke masih, kita lanjutkan kan. Kecil masih. Masih ya. Lubang kecil. Masih santap ya. Wah. Walah belutnya. Alah cuwili. Coba lagi mas ya. Tuh masih santap lagi ya. Oke. Alah. Cuwili masih, enggak apa-apa wis ya. Namanya rezeki masih, dibawa aja ya. Ya, saya sendal ya. Cuwili. Ya. Lumayan tapi ya. Bawa aja masih. Rezeki masih ya. Bang cantik ya. Umpan cacing ya. Oke masih, saya masukin dulu. Siapa tahu masih ada ya. Ada pergerakan air masih. Lihat masih. Ada pergerakan air masih loh, naik ya. Ya. Waduh, langsung masih samblek masih. Wah. Ya. Wah. Ntar masih ya. Itu masih. Itu masih kepalanya masih. Ayo dok, sini dok. Itu masih kepalanya masih. Itu. Ayo dok. Sayang masih lumpurnya ya. Ini kalau nggak ada lumpur ini kelihatan masih. Itu masih kepalanya masih. Itu masih. Ya. Biar makan di luar ya. Ayo dok. Itu masih sudah ya. Oke. Cerot. Nak masih ya. Oke, saya tarik dulu masih. Loh, kok ngembat masih? Berapa ini masih? Kok ngembat masih? Masa di sawah besar ya? Aduh masih. Ya Allah. Ada lubang cantik masih ya. Oke, saya pancing masih. Umpan cacing. Tuh, lihat masih. Waduh tuh melintirnya masih. Koyok kitiran masih. Halo masih, bagaimana lagi mas ya? Baru mancing turun nggak lama ya, 1 jam atau 2 jam udah hujan lagi masih. Tapi ya enggak apa-apa masih, dapat kuning-kuning tadi ya. Ceki ya, masih dapat strike ya. Oke, enggak apa-apa masih, besok masih bisa mancing lagi masih. Oke masih, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya, karena itu akan bantu usaha-usaha kami semua masih. Oke masih, kalau ada salah kata Cak Roji mohon maaf ya. Demikian dari kami, dan nantikan acara yang lebih seru lagi nanti masih ya, mancing yang akan datang. Oke masih, dari saya Malang Melintang mohon pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak Ji mantap.